Sawv daws, hnub no peb tuaj ua yawm tsom lub cooj qaib na. Kuv coj kuv yog thaj no tuaj. Yawm tsom koj cooj qaib na, qhov no ua cooj qaib xwb, ua cooj qaib zoo no na. Yuav rau cov phab mab thiab cov dab tsi ne, puab cov nyam qab sib ncaws, puab ho paub cov npe qab sib ncaws xwb, kuv tsis paub na. Phab mab hab pas kuaj los? Pas kuaim. Yuav rau cov xab phab mab hab plis koos kuaim nyob rau hauv lub xab tham thij aub lub nkuaj no na. Nws yog nkuaj qab xwb, nkuaj qab ua zoo mus no na. Tseem ua zoo tshaj peb tej tsev nyob hab na, lub nkuaj qab no na. Tab sis mas yawm tsom txawj tej nkauj hab txawj hu nkauj xwb, ho koj des npov no zoo nkaus tsis tshau txawj sub. Koj ob lub sib txig. Lub koj qaij, qaij sab nrag no. Ob lub sib txig yog pog hais. Tsis muaj, muab txaiv yam. Tus xuj yeej yog li hov. Koj tsis paub koj ces koj kom dlhau plawg mus xwb, ces plag ces mam rau koj sau koj. Cov rau, cov rau. Ob ntsia. Kuv xab mais no yog hais txog neeg ces txhob hais ntau. Kuv koj haus dej no koj pais khiav dej ib las tej xwb na. Koj tsis txiaj ntawd na.